Liebe Frauen, liebe Kölnerinnen, meine sehr geehrten Herren, der Internationale Frauentag am 8. März jeden Jahres ist und bleibt ein starkes und notwendiges Symbol. Yang terhormat, Bapak, Ibu, dan masyarakat Köln sekalian, Hari Wanita Internasional pada tanggal 8 Maret setiap tahunnya merupakan simbol yang kuat dan penting. Gesetzt, um die Aufmerksamkeit, die so häufig auf den Männern liegt in unserer Gesellschaft, auf die Frauen zu lenken. Hari yang diatur untuk mengalihkan perhatian masyarakat yang sebelumnya hanya tertuju kepada para pria menjadi tertuju juga kepada para wanita. Einer Gesellschaft, in der sich die Menschen auf Augenhöhe begegnen und die Stellung der Frauen, unsere Entwicklungsmöglichkeiten und unsere Fähigkeiten nicht aufgrund unseres Geschlechts, sondern inmitten einer lernfähigen und chancengerechten Gemeinschaft wachsen und sich festigen. Di lingkup masyarakat di mana semua orang setara dan di mana posisi perempuan akan pengembangan diri dan kemampuan tidak hanya ditentukan berdasarkan gender. Namun, perempuan bisa tumbuh dan bertahan di tengah masyarakat dan bisa belajar serta mendapatkan kesempatan yang sama. Ich denke, dass wir diesem Ziel schon näher gerückt sind. Doch halte ich es für naiv zu glauben, dass wir in unseren Bemühungen nachlassen können. Saya pikir kita semakin dekat dengan tujuan kita untuk menciptakan kesetaraan di masyarakat. Namun, menurut saya, sangat naif jika kita melonggarkan usaha kita selama ini. Frauen sind leider immer noch benachteiligt und unterrepräsentiert. Deutsche Vorstände heißen immer noch Thomas, Michael und Stefan. Selten aber Susanne. Perempuan masih sering dirugikan dan kurang terwakili. Banyak anggota dewan di Jerman yang bernama Thomas, Michael, dan Stefan. Tapi hanya sedikit yang bernama Susanne. Frauen verdienen im Durchschnitt 18% weniger als Männer. Es gibt weniger Frauen in Führungspositionen und auch die Gründung einer Familie führt immer noch dazu, dass Frauen einen deutlichen Knick in ihrer Karriere kaum abwenden können. Rata-rata penghasilan perempuan 18% lebih rendah daripada pria, dan hanya ada sedikit perempuan yang berada di posisi manajer. Bahkan bagi perempuan, memiliki keluarga artinya mereka harus mengorbankan karirnya. Erschreckend ist auch, dass die Zahl zur häuslichen Gewalt in der Zeit der Pandemie wieder stark zugenommen hat. Kekerasan dalam keluarga yang meningkat tajam selama pandemi juga sangat mengkhawatirkan. Mag es für eine jüngere Generation auch so wirken, als wären die Voraussetzungen für eine gleichberechtigte Gesellschaft gegeben und somit ein internationaler Tag der Frauen nicht mehr als ein altmodisches Symbol. Mungkin bagi generasi muda, kesetaraan dalam masyarakat sudah bisa mereka rasakan. Dan Hari Perempuan Internasional bukan lagi sebagai simbol kuno belaka. Ich bin der festen Überzeugung, dass wir an einem wichtigen Scheideweg stehen und es an uns selbst liegt, ob wir die hart erkämpften Errungenschaften der Vergangenheit erhalten und ausbauen oder ob wir in Zukunft eine rückwärtsgewandte Entwicklung der Gesellschaft erleben und hinnehmen. Saya sangat yakin bahwa kita ada di dua pilihan yang penting dan itu tergantung pada pilihan kita. Apakah kita akan mempertahankan dan memperluas pencapaian yang sudah diperoleh dengan susah payah di masa lalu, atau kita masih mau mengalami dan menerima masyarakat yang terus terpaku pada masa lalu? Sergei auf dem Weg zu seiner Familie. Seit Tagen harrt seine Frau mit den 2 Söhnen in dieser Metrostation in Kiew aus. Sergei dalam perjalanan untuk bertemu keluarganya. Sudah beberapa hari istrinya telah tinggal bersama kedua putranya di stasiun metro di Kiew. Sergei ist Soldat, wurde kurz vor Kriegsbeginn operiert. Kämpfen kann er nicht. Stattdessen kocht er zu Hause, bringt Essen und Wasser hierher. Sergei yang seorang tentara menjalani operasi sesaat sebelum dimulainya perang, sehingga ia tidak bisa ikut berperang. Sebagai gantinya, ia memasak di rumah dan membawa makanan juga air ke tempat pengungsian.
Am Tag zuvor war Sergejs Frau Natalia mit den Kindern kurz an der frischen Luft. In diesem Moment traf eine russische Granate den Fernsehturm von Kiew. Sebelumnya, istri Sergei, Natalia, keluar sebentar untuk menghirup udara segar bersama anak-anaknya. Pada saat itu, sebuah peluru Rusia menghantam stasiun TV Kiev. Meine beiden Söhne blieben wie angewurzelt stehen, konnten den Blick nicht abwenden. Zum Glück hat ein Soldat uns dann schnell wieder hierher gezerrt. Kedua putra saya berdiri diam di tempat dan tidak bisa mengalihkan pandangannya. Untungnya seorang tentara dengan cepat menolong kami kembali ke tempat pengungsian. Ich habe die Explosion gehört, aber Natalia rief und rief nicht an. In mir drin ist etwas zerbrochen in diesem Moment. Saya mendengar ledakan, tetapi Natalia tidak menghubungi saya jika ada sesuatu yang meledak saat itu. Der Kleine will jetzt gar nicht mehr rausgehen und der Große hat heute Nacht im Schlaf geschrien: Mama, wir müssen schnell weg. Anak yang paling kecil tidak mau keluar lagi, dan yang besar menangis semalaman. Bu, kita harus cepat pergi. Die Millionenstadt Kiew, so gut wie menschenleer. Weiter im Osten, in Charkiw, regelmäßige Raketeneinschläge. Lviv im Westen. Freiwillige bauen Barrikaden. Wer kann, verlässt die Ukraine. Hier etwa am Hauptbahnhof von Kiew. Kota Kiev tiba-tiba sepi. Lebih jauh ke timur di Kharkiv ada serangan roket secara berturut-turut. Di barat, para sukarelawan membangun barikade. Siapapun yang meninggalkan Ukraina ada di stasiun pusat Kiev. An Busbahnhöfen im ganzen Land. Pawlo nimmt Abschied von seiner Frau und seiner kleinen Tochter. Er bleibt. Männer zwischen 18 und 60 müssen sich zur Landesverteidigung bereithalten. Di stasiun-stasiun bus di seluruh negeri, Pablo mengucapkan selamat tinggal kepada istrinya dan anak perempuannya yang masih kecil. Di sana ada para pria yang berusia antara 18 hingga 60 tahun yang harus siap membela negara.